Skang the le Kchusoyang Isor no ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chung bai bai brom bai phlai tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, tini le part 2 se. Abo le tma sing khe, ake phuh wo Jihudi rao ni brao ni lalaimo ni tuimungma wo se chung rapture ni kautma rao, akhe chung Jisu Khristo bai pho chung engagement onglaipaimo, sunglaipaimo, abo ni kautma no chung nuh ou. Bo kautma le tini le part 2 se ong nai, part 1 no pho chung salai ha. Chung khathoinai church bai Jisu Khristo le engagement onglaipai ha, abo ni kautma no chung nailai ha. Ami no skang the le ang kaba ou, no se part 1 no nai ya khon tong mi sing khe, nai nai bo panda kaba ou. Tini pho bo kautma no tui no chung part 2 chung sanhalaima chung khe na. Ami no ang skang the le kaba ou, yaphang chiyom chu doh thor ye, phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Phai di skang the le chung kathingthai Bible kautang pore chung khlai gana. Khnuhsplangmo bsung 19 ni tang 7 bai tang 8. Phai di, kha ka ye khusi khe tonglai na chung, akhe bini chumari no sakhouhlai na. Tma ong mi, abo bera bsa ni káilai bari le souhphai ye se tong ha, akhe bini broi pho sasaoh no snam ye zai ongpai se tong ha. Bung no rri kthar rri majli kaingni ri yag ha, abo rri majli khe Isor ni brouh ni samung kaham tangmo bthai rao se. Ro chung pore khe chung srai khe mai ou, kha katomo ni kautma no sa ou. Akhe Isor ni chumari no sakhouhma. Tma mi sing khe, bera bsa ni káilai bari le souhphai se tong ha. Souhphai se tong ha, akhe bini broi pho snam ye zai se ongsaopai tong ha. Are mi ro chung uaingsouhma le kma nai di, Jisu Khristo ni káilai bari ni kautma no sa tong se. Bera bsa hing se khe Jisu Khristo se. Jisu Khristo ni káilai bari le sampha se tong ha. Sbo bai phi hing se khe, bung no khathoinai bo church rao bai khe káilai bari ong nai no. Kchuha wo khakchang khusi khe tonglai nai no, káilai bari ong nai no. Are mi chung part 1 no pho chung salai ha, engagement le pai ha. Engagement ni joto suh tuimungma le Jisu Khristo fulfill khe nang pai ha. To buskang le tma hing se khe káilai bari se tong khou. Bung hayouh no tinang phai ye káilai bari ong nai se. Are mi chung uaingsouhma le kma hing se khe khusi khe tongma ni kautma se. Bung phai laphai phi nai se chung no. Kha katomo ni kautma se. Bera bsa ni káilai bari le souhphai tong ha. Are mi tini chung salaigrama le, kedusim engagement le pai ha, to le káilai bari se. Bo káilai bari no Hebrew bai khe hingphi ou, sidukhim pho no hingphi ou, akhe nisum, akhe huppah pho no hing ou, káilai bari no. Hebrew kauthai bai khe. Bo se buskang wo ong nai. Lainai class wo chung salai ha, joto sunglaimo tuimungma rao no khe pai ye, pura khe nang pai ye, Jisu Khristo le thanng ha, Mpha ni nouh wo thanng ha. To le bung hayouh no la ni phaima ni jora se ong ye tong ha. Nai di chung sima, Jihudi rao ni brao ni káilaimo ni tuimungma le, brao juga pai khe, borsa borsi ni brao manoi sing yo, aro bsing yo brao joto suh káilai bari ni baoh panda brao chámung nungmung pah juga pai khe, akhe nouh pho no brao le ma snam ou, hayouh tongphaihma ni nouh. Abo joto juga pai khe mpha se thokhlai hoih ou, thanng di to le nrao hayouh no tuibi di, are ye bsala no thokhlai hoih ou, jamai no thokhlai hoih ou. Nai di ro chung sima, Jihudi rao ni brao ni káilaimo ni tuimungma le chla no se káilai bari khe ou, broi no ya. Are mi káilai bari ni jora souhphai khe chla no broi no phai ye tinang thanngphai ou. Bodei khe se ro chung sima le kma, mpha le chla no thokhlai hoih ou, thanng di, nung hayouh no lan thanng di taoh le. Káilai bari ni baoh panda jora souhphai ha, are mpha se thokhlai hoih ou. Akhe je hayouh le tma khe phi tong ha sing khe, bung le omo ro se zai khe naisao ye tong ou. Aini chla, ang bai sunglai pehnaima chla le ang no phuhphai laphai nai ha, zai se ongsao ye tong ou. Akhe jang chla la ni phaimo khorang, bebul sari khorang no khna sing khe, abo hayouh le sisao thanng ou, aini chla no la ni phai mi se ong ha. Are se sisao thanng ou, bebul sari ni khorang no khna sao khe. Nai di ro chung uaingsouhma, Jisu Khristo pho chung no la ni phaimo ma, rapture ni kautma le bebul khorang ni sari bai khe no phaikhlai nai. Chung Bible kautang pore khe chung mai ou, phai di chung Bible kautang pore chung khlai gana. Dophaima Korinth sung 8 ni tang 22. Abo khe srahha ni bsing yo muhphrih ksungha bai, abo paithaohmo ni bebul suh yag phuh wo se ong nai. Tma hing khe, abo bebul suh yag khe, kthoi rao se kthoi mi yama bsaoh khe bahcha nai, akhe chung bsaoh slái ye thanng nai. Mani ro por khe chung srai khe mai ha. Muphri ksungha bai khe sraha ni bsing yo paithaohmo ni bebul khorang no suh yag khe, thoinai rao khebu thoi mi ya bsaoh khe bahcha nai, akhe kthang tongnai rao khebu bsaoh slái ye thanng nai askasa. Rapture ni kautma se. Jisu Khristo chung no phai ye, chung hayouh rao no phai ye, bung tuinangmo ni kautma se. Bebul khorang sari bai khe se bung chung no phai ye laphai nai. Paithaohmo ni bebul khorang, abo khorang no khna se, joto suh hayouh rao le, chung khathoinai church rao le, thoi thanngnai phung thou, hakhor ni bahcha nai, akhe kthang no khebu askasa muphri ksungha khe slái ye, Jisu Khristo khe chumui yo chung malai nai. Rapture ni kautma se. Ei bodei khe se chung Jihudi rao ni brao ni káilaimo ni tuimungma wo se, chung nuh ye tong ou. Bodei khe rapture khe ye tinang pai khe, arphuh le kma hala sing khe, aro sorgo raijo wo, mpha ni nouh wo uchih, brao grep mtoi brao ma nunglai ou. Abo nunglaimo ma le tma hing sing khe khakchang khusi khe nunglai mi se. Tma bo panda hing sing khe, jang jamai kau dei khuinangmo tong ou ne, chung part 1 no salai ha. Ang le je khe phaiphi nai. Aini nouh rao no snampai khe, ang nung no phai laphaiphi nai. Hingmo ma kau rimo no fulfill khe phai laphaimo ni, bo panda wo pura khemo rao panda se uchih brao grep mtoi aro mpha ni nouh wo brao nunglai phi ou. Jisu Khristo bo sa nang ou ne. Bung chasmai lai pho sa nang ou. Grep mtoi no bung nunglai pho bung sa nang ou. Bo khuri no ang uchih apa ni nouh wo kta khe nunglai snam ya ha, por lang tre bo grep mtoi no nungnang ya. Are se Jisu Khristo bo sa nang ou. Abo ma uchih aro kta khe nunglai snam phi nai se mpha ni nouh wo. Bodei khe se, chung nuhkhouh ye tong ou, Jihudi rao ni, brao ni, káilaimo ni tuimungma, tangmungma aro se, Jisu Khristo bai khe chung khathoinai rao pho, khrouhnoi ongmo ni kautma ro chung srai khe chung nuh ou. Khe abo pai khe chung sima le tma hing sing khe, káilai bari ni chámung panda ong ya khou. Káilai bari ni chámung panda ong ya khong skang chi se, hayouh no tinang pai thanng ha sing khe, chla ni nouh wo souh ha sing khe, 7 din le, sal sni le, abo nouh se baihkhouh ya khe se, Jihudi rao le brao ni tuimungma tangmungma tong ou. Abo jamai bai hayouh le tre le baihkhouh ya. Sal sni le. Bodei khe se brao ni tuimungma se. Abo pai phuh se, brao ni káilai bari ni chámung rao no chálai nai. Bodei khe sal sni le, brao phruh khe ja nouh pho se baihkhouh ya khe se tong ou. Bodei khe se brao ni tuimungma. Abo dei khe ro chung sima le tma sing nai di. Bodei khe rapture khe tinang pai khe, kchuha wo, chung khathoinai rao bai Jisu Khristo bai khe malai ye khakchang khusi khe chung borsi sni le chung tongnai se. Kchuha wo. Bo se jang purthimbi yo le tma ong nai sing khe borsi sni, tong khe ktongmo ni borsi se ong nai. Tribulation period, great tribulation period se ong nai aro le. Arphuh no, Isor ni ging dangrai rao purthimbi yo lukhlaimo ni jora rao ong nai. Akhe Antichrist ha tuimo ni jora ong nai. One world government rule ong nai arphuh no. Akhe, 666 arphuh no baihkhouh nai. Bodei khe se ro purthimbi yo khe haima ni dosa ong nai. Chung khathoinai rao khebu Jisu Khristo bai khe chung borsi sni sorgo raijo wo khakchang khusi khe tonglai nai. Jang Jihudi rao brao lalaimo ni tuimungma wo jamai bai hayouh le bodei khe no nouh chobre se, baihkhouh ya khe sal sni tongmo dei khe se, chung pho borsi sni kchuha wo Jisu Khristo bai khakchanglai tong nai. Jerang purthimbi yo khebu tong khe ktongmo ni jora se ong nai. Nai di, bo bini kautma no tui le ang video snam tong ou, bo no nrao detail khe khnani mchung khe, nrao video no nai mai nai. Akhe ro chung tre keha siphehma tong ou. Bo rapture ongmo no tui ye gbangma brouh rao sapheihlaimo ma tong ou. Ada khebu pre-tribulation rapture no khathoinai tong ou. Ada khebu mid-tribulation rapture no khathoinai tong ou. Ada khebu post-tribulation rapture no khathoinai tong ou. Abo borsi sni tong khe ktong ni skang se rapture ong nai hing khathoinaima tong ou. Abo borsi sni ongmo ni kchar wo se rapture khe tinang nai khathoinai rao pho no tong ou. Ada khebu abo borsi sni tong khe ktong ongmo ni paipai phuh wo se rapture khe tinang nai hing ye khathoinai pho bodei khe ongnaima gbangma tong ou. Bo se ro chung bo Jihudi ni lalaimo ni tuimungma wo chung nai ha sing khe srai khe mai ou, rapture le ongphuh ong nai ha sing khe. Bo borsi sni tong kekto ni skang wo no rapture khe ye kchuha wo, Jisu Khristo bai khathoinai rao, brao lalaimo ni keha gbomhamo ni tuimungma aro brao khakchanglai tongnai se. Boro chung srai khe chung mai ou. Abo no Sadhu Paul pho no sa ou, Tito no hoihmo chithi yo. Chung naisao ye ma tongmo le, abo le blessed hope are hing ou. Chung khakchang tongma ni srabo se. Jisu Khristo chung no rapture khe tinangmo le chung khakchang tongmo ni jora se. Brekhe chung abo tribulation period wo chung pho maising ye tong kekto bsing yo chung pho maising ma tongphi nai. Abo ma kroi. Himba abo tong kekto Soitan ha tuimo pho no chung hingmai ou, ba Antichrist ha tuimo ni bosi yo chung khathoinai rao le ksuhsa tinang thanng nai se. Kchusoyang Isor no chung no hamya dosa ni phiouh nai se. Bo ni kautma no tui ye nrao ta detail khe nrao khramchu khe, nrao comments box wo comment khe di, ang bo no detail khe tui ye nrao no ang sakhnari nai. Rapture le tribulation period khlai skang se ong nai. Pre-tribulation rapture se ong nai. Abo ni kautma no nrao se khramchu khe ang video tuibi nai. Nrao comment khe di. Yar mi ro chung srai khe simai ou, bodei khe se bosi sni le jang church bai Jisu Khristo khakchanglai tongnai, jang purthimbi yo khebu tong kekto ongmo ni jora se ong nai. Khe abo pai khe chung nuhmai ou, jang Jihudi ni brao ni lalaimo ni tuimungma wo. Sal sni pai khe brao abo nouh ni baihkhouh ou. Nouh ni baihkhouh se nouhkhong khama rao brao jugalai thanng ou. Ro chung uaingsouhma le kmai di, bosi sni pai khe, Great Tribulation period pho no pai khe, Jisu Khristo le kchuha ni ching yo phaikhlai nai se. Abo church loge tongnai khathoinai joto pho no Jisu Khristo bai pal khe se phainai, abo se Jisu Khristo ni second coming le. Bung purthimbi yo bung phainai se. Purthimbi yo bosi saisa millennium kingdom hing ou. Abo khathoinai rao bai khe tongsmai nai se. Nouhkhong kha chálai phi nai se. Jihudi rao brao nouhkhong kha chámo dei khe, brao khrouhnoi nouhkhong kha chámo dei khe se, chung pho chung church, chung khathoinai rao pho, chung ro purthimbi yo uchih bosi saisa ha tui nai se. Bo bosi saisa ha tuimo ni kautma pho ang video snam paimo tong ou, detail khe nrao khnamchu khe nrao bo video no nai mai nai. Bodei khe Jisu Khristo ni bosi saisa pai khe, white throne judgment ong nai, final judgment hona. Abo pai khebu eternity, jonom jonom wo chung Jisu Khristo bai pal khe chung tongnai se. Bodei khe se future ni kautma. Bo Jihudi rao ni brao lalaimo ni tuimungma wo se chung rapture ni kautma pho chung sikhouh mai ou, akhe Jisu Khristo ni second coming no pho chung sikhouh mai ou, akhe Jisu Khristo ni bosi saisa ha tuimo, akhe paithaohmo ni timeline no pho no chung si mai ou. Bodei khe chung srai khe chung si mai ha, chung khathoinai rao le chung pho Jisu Khristo ni hayouh se, wakhar khe pai ha. Are se Paul le chung no sa nang ou. Nrao no le ang wakhar kai mi sei, are sa. Are mi se nrao no panda ri sima tui ou, are ye Sadhu Paul pho no sa ou. Chung le Jisu Khristo bai khe wakhar khe pai ha. Engagement pai ha. Engagement pai ye bung le kchuha wo thanng mi sei. To le chung kma khe ang se khe chung naisao ye ma tong mi sei. Jamai ba ang phuh phainai ha. Rapture khe chung no phuh tinang phainai ha la. Chung abo no chung no naisao ye ma tonglai mi sei. Yar mi ro to ang samchumo le tmai se nai di, jamai le sihkhao dei khe se phainai. Chung bo le kautang por khe chung mai ou na. Part 1 no pho chung salai ha. Bung le sihkhao dei khe se phainai are sa ou. Phai chung bo le kautang uchih pore chung salai phi na. Phruhsplamo bsung 16 ni tang 8. Nai di, ang le sihkhao dei khe se phainai ha. Je brouh bsaoh ri kroi khe lachi nuh yamo dei, sasaoh ni ri rao no thu ye zai ongsaonai le kpal kaham se ong kha. Nai di, ro pore khe chung srai khe mai ou na. Nai di, ang le sihkhao dei khe se phainai ha, are sa. Sadhu Paul pho sa ou chung, Dopharima Thessalonika bsung 5 ni tang 2. Aro wo Sadhu Paul pho no sa ou, Jisu le sihkhao dei khe se phainai. Akhe Pitor pho no sa ou, Dopharima Pitor bsung 3 ni tang 10, aro pore pho no chung mai ou. Jisu Khristo le sihkhao dei khe se phainai. Yar mi ro chini thing yo question souhphai ou. Mami Jisu Khristo ba sihkhao dei khe phaiphi tong. Sihkhao rao bai khe se Jisu Khristo no the saphi tong. Bodei khe chini thing question souhphai mai ou. Mami sihkhao bai khe the phai ye saphi tong ha sing khe, kehama ro chung siatma le, ake phuh wo Jihudi rao ni brao lalaimo ni tuimungma wo. Abo jamai hayouh no la ni phaimo le hor wo no phai ou, sihkhao dei khe no phai ou. Mphuh phainai samai ya. Time table kroi, horja pho souhphai mai ou. Aichu pho souhphaimai ou. Bodei khe ongmo panda se Jisu Khristo no le sihkhao bai sa ou. Sihkhao rao bo horja aichu no phaimai ou. Chung phuh phainai chung si ya sihkhao rao. Abo dei khe se, Jisu Khristo bo phuh phainai chung samai ya. Rapture ong phuh ong thanai chung samai ya. Chung le tma khe nai ha sing khe, omo ro zai khe tongsa ma se. Akhe mangthouh phi ya ro chung tre keha sihba tongphi ou, ro chung phrusma pore khe mai ha. Nai di, ang le sihkhao dei khe se phainai, je brouh bsaoh ri kroi khe lachi nuh yamo dei sasaoh ni ri rao no thu ye zai ongsonai le pal kam se ong ha, are sa ou. Lachi nuh yamo dei khe sasaoh ni ri rao no thuhma ni kautma no sa ou. Nai di, bo kautma no chung bchi nai ha sing khe, Jihudi rao ni, brao ni tuimungma, brao ni tangmungma no chung sini nang ou. Jihudi rao ni culture no chung sini nang ou. Nai di, ro chung sima, Bible no chung kaham khe chung sini mchu khe, Jihudi rao ni, brao ni somaj, brao ni culture, brao ni tuimungma, tangmungma no chung sini nang ou. Ma mi sing khe bo Bible le, bo chini India ni culture bai khe soimo pho ong ya, chini Bru ni culture bai khe soimo pho no ong ya, sai rao ni culture bai khe soimo pho no ong ya. Jihudi rao ni culture bai khe soimo mi, Jihudi rao ni culture no chung sini nang ou. Ro chung pore khe mai ha, lachi nuh yamo dei khe sasaoh ni ri rao no thu ye zai khe nai sotma. Are khe lachi nuh ano, ri kroi khe lachi nuh ano, are hing ye ro chung no srai khe phrung ou. Abo samo le tma khe nai di, ake phuh wo Jerusalem wo, Jerusalem kuare nouh no mruhnai ni baoh panda wo night guard tong ou, horo mruhnai rao tong ou. Bodei khe, night guard rao horo mruh tong phuh ni somoi yo, waiha waiha le aokchai rao samung nang ye Jerusalem kuare nouh wo phai ou. Bodei khe phai phuh wo abo night guard se, tini abo bini samung no kaham khe tang ya ye, thusao tong ha sing khe, bodei khe bung thu tongmo no abo aokchai bai khe nuh phai ha sing khe, abo aokchai le tma khe ha sing khe, arphuh ni somoi le, light rao bo kroi phi kho ba. Light bo panda brao le tma khe ha sing khe homcham se, homcham se tong ou arphuh le. Homcham se brao no karamo phruhnaima. Abo dei khe keha night guard se bini night guard duty no kaham khe khe ya ye bung se thu tong ha sing khe, abo aokchai nuh phai ha sing khe, abo aokchai le tma khe ha sing khe, abo homcham la ye se abo thu tongnaima night guard no sausa ye kutai yo. Kutai yo sausa hoih khe tma phi thanng la sing khe, abo kutai kham thanng khe abo thu tongnaiha night guard bini kutai kham khe bung siphai ya, askara siphai thanng khe kutai kham thanng khe abo kutai no bung skouh ye khui mai ou. Are sing khe bung tma thanng se bung langta nung ye thanng ha. Abo dei khe lachi nuh ou. Abo no naihoih ye se ro Jisu Khristo le sa tong se Johon deing yo. Ro chung pore khe mai ha na, je brouh bsaoh ri kroi khe, lachi nuh yamo dei sasaoh ni ri rao no thu ye zai khe naisao tongnai le kpal kam se ong ha. Chung pho abo dei khe night guard thu thanngmo dei khe thu ya ye, chung zai khe ongmo ni kautma se. Ri thu ye, phola ni jila khaoh bai pho chung zai khe ongmo ni kautma se. Phola ni jila khaoh bai thu ya ye, ri kthar no su ye, tongmung akol kthar bai khe chini pungsaoh no chung thu ye, chung naisao nai se. Are sing khe chung langta khe lachi nuh ano. Jisu Khristo sihkhao dei khe phaimo no chung siruh ya ong ano. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma nai di, rapture le ongphuh naiha chung samai ya. Sihkhao bai thephai ye sa ou amo no. Sihkhao ongphuh phainaiha chung si ya. Bo se ro chung uaingsouhma sihkhao le waiha le phainai no. Abo sihkhao no chung mairuh nai ni panda wo, siruh nai ni panda wo, chung le phola wo chung le thu ya tong ni nang ou. Jisu Khristo abo kautma no sa ou, phai chung Bible kautang pore chung hai gana. Mathai songkhol phehbroi ni tang 22 bai tang 24. Are ong mi, zai khe naisao ye tong di. Tma hing khe, Chubagra buktui sal wo ba phainai nrao si ya. Himba bo no si di, hor ni buktui jora wo sihkhao phainai hing ye sisao mi ong sing khe, bung naisao ye tong khamu. Akhe bini nouh wo sihkhao hahri ya ye toing khamu. Abo dei ong mi, nrao pho zai khe ma tongsao nai. Abo dei ong mi, nrao pho zai khe ma tongsao nai. Buktui somoi, buktui jora wo abo phainaiha chung si ya Jisu Khristo. Chubagra ang pho phainaiha chung samai ya. Bo se ro chung sima le sihkhao bai theba saphi ou. Sihkhao buktui somoi yo buktui sal wo phainai nrao sisao khe, nrao abo sihkhao no hahri ya ye, nrao naisao tongmo dei khe se, nrao naisao tong di, are sa ou. Nrao naisao tong, nrao zai khe naisao tong di, are sa ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma phai di, chung khathoinai rao le spiritual wo chung zai khe naisao na. Chini jamai mphuh phainaiha chung si ya. Horja de phainaiha, aichu de phainaiha, Jephuh phai pho chung le omo no thu ya ye, phola wo jilakhaoh bai chung thu ya ye, chung le siphai ye, spiritual jilakhaoh bai chung tongmung kthar wo chung tong ye naisao ye tong nai se. Bo se chini samung só le. Mphuh phainaiha samai ya. Phai ni jora le sampha tong song ha chung simai ou. Bosi 2000 ká tongphai ha. Bosi 2000 ká tongphai ha, chung sima le Jisu Khristo bung hayouh no bung tinang ni jora samphai ye se tong ha. Yar mi chung khathoinai rao le phai di chung sima le chung le phola wo chung zai onglai na. Khe dada question khe phi ou, chung phola wo brekhe zai ongphi nai? Jisu Khristo no chung naisaomo, rapture no chung naisaomo, ba sihkhao no chung naisaomo, ba chamaroi no chung naisaomo ma, abo no chung brekhe naisao nai? Chung phola wo brekhe zai ong nai? Bo ni kautma no chung next part wo chung salai na, chung brekhe spiritual wo chung zai ong nai. Ar mi khakchang ha, tini no mchinai asa khe ou, tini no bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothimo bai chámo ni deing yo chung mchimai nai bai khe samo phrang nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.